Lo mātou tamai o i le langi. A o mai lo nuu i le nei sauninga pa ia. O le taliaina, o le whātusa o lo tino pa ia na tui momoina i ka le vario ke riso. O mātou te talo atu wha mole mole. Awali tia lo nuu a o whea ngai ma le nei sauninga. E le mana o lo wanganga pa ia. Ina ia whai ai le nei sauninga ma lo mātou loto fia fia. Le nganga whaafitai. O e whaia le sauninga o le whaoletanga mo i mātou tangata angsa. Tai mai le nei sauninga i lona amataina. Whamanuia mai ta mā mo i mātou uma. I lo mātou whea ngai ai ma le nei sauninga o le whamanatuina. O le maliuti ngā o lo walopele Yesu ke riso i ka le vario. Ia vea leo se whaamanuianga i lau whanau. Ia whamangaloina o mātou ang sala mo mātou se. Whasa o loto ina matu sa o loto i mātou le atua e ala i lo walo Yesu ke riso. Sauni ai mātou mo aso uma le atua. Se yo le aso e te fio mai ai. I lo suafa Yesu o ole matatalo tuai. Amen. Alal mai lalo. Au sauni mai. Ti akono mole. Tiute le nei sa pati. Ai maise o le nei sauninga. Lo iel tātou pese, tātou te pese mai ai, o lo ilunga le tātou screen, lua iwa walu, ai tulai mai, ti a kono tina mo whaiva matiu te o le nei sauninga whaafitai. Au tātou whea ngai ma le sauninga o le whamantunga. E langona lava le anganga whaafitai le atua. Mai le sona ma le launga. O tau whaafonga ai le kālesia mo tātou whaalongolongo ai. I le tāua o le nei sauninga o tātou whea ngai ai. Ina ia tāpena ina o tātou loto. A wai sila le atua i o tō whina ngalo mo tātou loto. Ma mai ai o le avanoa, tātou te iloa ai le tāua o le nei sauni. Ina ia vea le toto Yesu ke riso. E a vea ma toto o le whenga inga fō. Na te whaasao loto ina ai le tangata angsara. Ma tu whaatasia ai le wheau o le launga. O le tāua ma mea wa whaia Yesu talu lona maliu. Lea e afu ai le sauninga o le whaamanatuina o lona maliu ti ngā. Wa o le areto ola na luifo mai le langi. Pea aise tasi i le nei areto.
ona ola i lea o ia e whaavavau. O lea reto foi o te avatu, o lo tino lea, o te avatu maola, o le lalolangi. E moni o te whai atu i a te utou, a whai tau te lea ai i le tino le atali i o le tangata, a le inu foi i lona toto, wa le tu tonu i a te utou le ola. O le ai lo tino, ma inu i lo toto, ua ia te ia le ola e whavavau, o te toe whaatuwina foi o ia, i le aso ngataanga. O le tāua leo le nei sauninga le kalesia. Sa launga ina i le apostolo Paulo matusi atu le kalesia i Korinito. Pe ono tō whaafonga i le whiau o le launga. O au foi, na umaua mai le alii, le mea na outu i nā tuai i a te outou. O lea lava pō, ua whaalata i nā i le alii o Yesu. Ua ia tango ai le areto, ua ia whaafitai, ona tofi ai lea, mawhai atu. I nā tango ia i nā ai, o lo tino le nei ua tofi, mō outou. I outou whaia le nei mea, ma whaamantunga i a te au. Wa ia whaapea fo i le ipu, ina wa uma o na ai, wa whaapea atu. O le ipu le nei o le whiangenga fau lea i lo utoto, ia outou whaia le nei mea, ma whaamanutunga i a te au. Ia so uma tau te whinu ai. O le sauninga o le whaamanatuina o le maliu o Yesu Keriso. Ua whaamatala i na ai e le apostolo, le sauninga na whaia Yesu malona au apostolo. Na whaonga i na ai o le areto po le whalawa. Ma le sua o le vine, o le whaatusa o lona toto. Whai maile o le apostolo i le kalesia i Korinito. Ina ua uma o na lato ua ai le areto. Mua toe tango foi Yesu i le waina. Ma ia whaamatala ina i le kales, i le auso. O lea ua whaamatala ina nei le kalesia kerisiano le lalulangi. Whai mai o teimi uma tau te ai, i le nei areto. O teimi uma tau te wheinua i le nei waina, le whaatusa o lona toto. Whai mai ua whai lea ma whaamanatunga, e whaamanatu inai o lona maliu. Wa ia whaapea foi, awa o aso uma tau te ai i le nei areto. Ma wheinu i le nei ipu. Tau te whailoa atu ai. Le maliu o le alii. Se ia fio mai o ia. E lua vaenga o lo whamatala le apostolo Paulo. O le tāua o le vaenga mua o le nei sauninga. Ia iloa le kalesia. Ia whaataua ina le sauninga o le whaamanatunga. Ona o le tino po le whaatusa lea, o le tino pa ia o Yesu Keriso. Lea nau sau ai le whiau le launga. Ma le sona ia sue ifo o tau. Ai tau te lei talia ina le areto ma le waina. O le upu lea le apostolo. Na feta lai ai le upu le atua i le kalesia i Korinito wa whapea. O le nei, ai se ai i le nei areto, ma inu i le ipu le alii, ma le wha le tatau. E nofo sala o ia i le tino ma le toto o le alii. E lua tāua, vaenga mua. Aua nei manatu ma se tasi. I le sauninga o le whamantunga, o le maliu o Yesu Keriso. Lua, ia whaia le nei sauninga, e whai ma whamanatu
o lona maliu tinga se ia o ai le aso e a fio mai ai. Le kalesia i le nei sapati. Whawhetai le atua wa tātou maua le nei awanoa. E whātau nuu i nei le nei sauninga. Whai mai le upo la fionga le atua Yesu na whetalai. Se ia o ai lo na fio mai. Wa tātou whaia le sauninga o le whamantunga i le nei sapati. A o apopo inga matima inga ale apostolo. A ia sua ifo le tangata ia te ia. Ile ai o ia ile nei a reto. Mainu ile nei ipu. Aisea. A wao le ai mainu wha le te tau. Ua ai o ia mainu lona lava whaasala. Ina ua le whaauta o ia. I le tino o le li. Le kalesia o le ai ma le wha le te tau. Le ua umana fola ina i ana fionga i le sona ma le launga. Ai avea le nei sapati ma le fionga le atua ua tā pena ina i tātou. Pe o le autu o le launga. Ua e sauni e te ai i le areto le tino o Yesu Keriso. Mainu i lona toto o le waina o le whaatusa o lona toto pa ia. Le ala lea na tātou whiangai ai ma le sauninga o le loto wha mau lalo. Ina ia mawhaia i tātou. O na tātou whaia le nei sauninga ma le loto wha whetai le atua. Ma wha manatu inai o lona maliu ti ngā. O le ai ma le wha le te tau. O le tangata peye le popole i le tino Keriso. O le ai ma le wha le te tau. O le tangata e nate le wha aloina le maliu o Keriso. E pei o fita ina ua wha lava au mai le alo le atua. Ai whai mai ua ui atu tangata i ona luma ma lia i o lato ulu. E tau emu le maliu o Keriso. E whape nā o e maa le kalesia. Pe a whai tātou te ai ma le wha le te tau. I le tino Keriso. Na toi whamanatu atu lea au tātou le i tāngo fia matalia ina. Tātou whaia le nei sauninga. Ma le loto whawhetai. Ma le nganga vivi i le atua. E ala le whauletanga. O lo lato wa ai. Ai tango Yesu le areto ua whawhetai. O le awhia ngai le sunga le awao ya Johnny ma le tatalo whapitoa. O le areto au tātou le tufu tofina ma tufu tufaina. Ma tātou taliaina o le a tātou wifo ma wha maulalo i le tua le tala. Mātou te whawhitaia, lo wanga le lei, ma lo walofa ia te mātou o lau whanau. E sili lo mātou wanganga o le whawhitai. Ono le taulanga, sa whapena o na e whaia i lunga o Kalevario. O lo walofa ma lo wanga le lei Yesu. Ua mātou maua i le avanoa, mātou te sawa i le langi ma le ola e whawha. Mātou te whapei o tā vita ina ua alanga o ia, o ai ea i mātou. O ai i mātou o le tangata e whatau waa ma le angasala. Ua e manatu mai ai. Mātou te ole i laua fio whaamolmole. Whaamanuia ma whapaia i le tino la mātou talia ina. Ia veo se whaamanuianga i lau nuu nei sapati. Whaamanuia i lau nuu. Mātou te talia ma le angango le whawhitai. Ma le angango le loto mawalalo. Whamanuia ma whamangalo ia te mātou. I lau lava suafa Yesu. Amen.
Mai le fionga le atua ua. Tango ia le areto. Ma tofi tofi. Ma ia fetala i atu. O lo tino le nei. Ua nuti momoia. Fai mai le fetalainga le tua le tusio Isaia. Ua manua o ia ona o ata tu soli tu lafo. Olona toto, olona tino le ata o le areto. Fai mai le fionga le atua, ua manua o ia, ona o ata tu soli tu lafo. Ole areto, o le whaatusa lea o le whalawa le whawheteina o le tino Iesu. E le ai se whawhete o iai. O le ata o le tino Iesu. E le ai sana angasala. Awa whai o ia ma angasala. O le sui o i tātou. Ma eu le alofa. Ma eu le anga le lei. Fai mai le tusio Isaia o te itaina o ia e peo se mamoe e sele ona fulfulu. E le aise ngangana. E le aise leo. Ma eu le alofa o le atua ma le whātau nuina. O le mamoe na fasia a o le whaavaina le lalolana. La usuma le tātou pese i lunga le tātou screen. A o tau a o atu le areto i le nei vaenga le sauninga.
lala atu sunga ti a kono. Siringia lava pe iesi e tasi. E le o atu iai le a reto na si mai le olu ao whamulmone. O le whātua tua, tātou te tali aina aile nei, a reto, o le fua le saito wa olo palaina, o le whātusa leo le tui momomoina o le alo o le atua i kāle vari. Ina ia e ola, ma o wolai, i le ola e whāwa. A whaiwa tau ao ina, o le a tātou tali aina whātasi. Talia. Ua tango foi o ia i le ipu, ua whaftai, o nā matu ai lea e ia i a te i lātou. Le a whea ngai le sunga le ao ia apa, ma le talo whaptoa o le waina, o le a tātou wha maulalo i le tu. Lo mātou ta mā o le langi. Ia pa ia lava, ia pa ia lo suafa e whaavavau e whaavavau lava. Whaafetai i lo walofa e le mawhai e upu o na whaamatalaina. Le alofa o la ua fio wa whaalia i le nei tai ao. Le anga le lei ma le whaamaoni o oe le atua lo mātou tama. Na mātou whaafetai lea i le nei a wanoa mātango fie wa mātou toi maua. Wa mātou iai le sauninga tā ua i le nei tai ao le atua lo mātou tama. Le sauninga o le whaolatanga na maliwa i lo walopele o Yesu Keriso. Ina ia mama ngalo mātou tangata ele elea. O le a mātou tangofia le waina o le whaatusa o le totopa ia o lo walopele. Le li ielo mātou tama. Le alofa whaapa ia i lo na whao ngaina. Na ia ave ai i mātou o tangata. Ua ola e whaapa ia ina i lau whe au malau ngā ruenga. Le nei tae ao ia e alofa mai. Talia i mātou o le tangata ngasala. Ma ia wha mamaina ma wha ngalo i mātou. E ala i le toto lo walopele o Yesu Keriso. Ua mātou wole mau mātou vala au atua. Amen.
La pese mai tātou pese I lunga screen. Au tau au atu. Le waina I le neis. Vaenga o tātou sauninga.
lea lala atu sunga ti a kono. E wala awa tu lava pe esi e tasi. O lo misi le tu whaina o le waina. Si a elo wa ao. Tai. Au tātou le italiaina mai numia le waina. Fai mai le fetalai ngā Iesu. A walo toto le nei. O le toto o le whea ngai ngā fau. Ua whaamalingina mō ta ngata e toa tele. Ua suia mai le toto o le māmoe ma le oti. Ua le mawhai e toto manu o na whaamamaina le angsala ma tongi ola ina le tangata. O na ia si tia leo le waina mai a whetalai ai le auso. O le waina le nei, o le whaatusa o lau toto, o le toto o le whenga i ngā. Whai mai a whionga le atua le tusi o e peru. A le ai se whaamalingina o le toto, o le ai se whaamangaloina o le angsala. Ana le maliu Iesu Keriso i ka le vario. E le mawhai, o na whaamangaloina le sala wa i lunga i o tātou ulu, ono o le angsala. Ai whaftai le atua i lo nalofa, e ala i lo nalo pele to tasi o Iesu Keriso, wa ia whetalai ai, o le waina lea o le whaatusa o lona toto, o le toto lea o le whenga inga fōu, mō ta ngata e tō tele. Le kālesia, i la le whātua e te talia i nā i le waina le nei, o le toto Iesu wa e inu mia, o le ata o lou talia ina o Iesu Keriso, e whai mawali, mau whaola. O le atatou inu mia, i nā talia ina. O te whailo atu, i le mamalu o le awhia. A o tau sila mai, lo mātou nonofo atu i luma nei, i le whianga iai ma le nei sauninga o le whamantunga. O lo iai le nofoa o lo awanoa. Wa le nofo ia le nofoa o tāwita. Wa le nofo ia e Iesu Keriso lona no foa i le nei sauninga ma le nei whamantunga. E na ia whetalai. O te whai atu fo i a te outou. O te leto e inu lava i le nei fua o le vine. Se ia o i le aso. O te inu ai whatasi i le waina fau whatasi mautou, i le mālo o loutama. E iai le aso ua fola i Iesu Keriso. Tātou te inu whatasi ai i le waina fau, i le mālo le atua lona tamā ua saunia mo i tātou. O le ala lea le awhia, o le no foi ai le no fo tāwita. Wa fio ia i le langi, wa whātali mai le aso, e fio mai ai. Si tia lana whānau o e na whāmaua lalo, o e na talia o ia, e ala li taulanga i kāle vārio. E ala lea le kāle sia, o le loto whāmaua lalo, ma le loto salamomoni,
tātou te whai aile nei sauninga ma le mauti noa. E iai le aso, ua leo toi mamau. Feta lai Yesu tātou te inu whaatasi ai le waina fau. I le mālo o lona tamā. O le a, ao ina mai mea whale o le malu malu. Ma tātou pepese ai le vi inga ua saunia. Ma whai wina ai le tātou sauninga o le whamantunga.
Si tia Yesu le fata oto i tangata e tō rua na o le manu manu. O le farisai o le tasi. A o le te lona le tasi. Na whamatala Yesu o winga o tangata e tō rua. Na o mai e tāpua i matala. Ai whai ule whetalai ngā Yesu le whamatala ina o le whata oto. Na fo i le tasi. Ua tauami o tonu ina. Ai le tasi. O mafuanga na mafua. O le tasi na saumalona loto wha mawalunga. A le tasi na saumalona loto wha mawalalo o salmo. Whai mariwhi au le launga i le nisa apati. E talia Yesu tangata angsara. Ma wha mangaloina le tangata angsara. O le wha vai o le nā wha mangalonga. Ina ua sala mō le tangata mai le angsara. E kalesia, e iai le talitonunga le nei sāpati. Tātou te fōi o tātou ainga. Ma le fōi na fōi ai le te lona, le tangata na wha mawalalo lona loto. A wawa tātou o mai le nei sāpati. Whātinoina le nei sauninga. Ai whātinoina i le loto mawalalo. Moli leo le anganga whaafutai, i le tātou mutanga aruenga. Ono o whiau, ma polo a inga mai le langi le nei sāpati. Tari tonu le anganga, ua nofo fale ia sātu ia maa.
Ua tātou whai ai ma le nei sauninga o le whamanatuina o le maliuti ngā o lo tātou whaola. Ma le anganga whaafitai, ma le anganga whiawhia. Se atua i nā lofa, se atua i nā angalele. O ai tātou tangata angsana. Ia i leo lo teltonunga a inga o le atua. Ua whaamanuia mai le langi o tō whinangana. Ma o tātou loto. Watu le whaamalo, sunga i ti a kono, ma o tō whaiva. Ua whaamamalu ina ai. Lo tātou tofi tofia, ma lo tātou tufa tufai. O le whātusa, o le tino na tui momomo, ka le walu, o le alofa o le atua. Whamanuia le atua, tau sunga i ti akon, sau tau pale whiangai ma le sauninga. O li foi whamalo le au whai ngā rea. Whaftai atu, sunga i whawhiangai ka mai lava sunga i a pasta langolango. Se i oa i se whai au tamatama, tonu le au whai ngā rea. Whamalo mo tiute, whamalo mo whaiva, ua mawai atu le nā kuata. E le i whai ngō fie. Ai whamalo. Ma le upo le afio ngā le atua. A wha le tonu na iri le pū. O aise a fia tau. Whaftai le pū na utou ilina. Na utou ili le pū e tusa ma le whina ngalo le atua. O na manuia leo le nuu. Whaftai iusa o hao. E le whaingo fia le taimi o le hao tawina. Te le i o whita e tau te ui ai. Langa e tofu ina e pe o le auro i le afi. Ina ia whama maina mo le au ma le ngārua. Whamaro sunga ia o hao loutou onu sa. Whamaro loutou whamaro lusi. Sunga i tia mai. E ui lava o se tausanga. Taimi tau te tu inatu a toa ai. Pule ai le atua i loutou taimi. Ai whamalo taulanga tangata mai tonu ainga. Tau te le whatafa pe tau te solomuli. Ole ngasu o se tae au. E le whaingo fie TMI. A o le vaenga tonu na. O le malai tau o lo tātou tau ai mo le ngā ruenga le atua. Lea o lo tau whenga iai TMI. Whamalo lo tau lo te. Mou tau whaiva, mou tau tiute. Whamanuia le atua le au whai ngā ruenga. Huro barona. Na o whafta i atu tau sunga i tua le tātou li o le au whai ngāre. Mai ale sunga le tō ina matua sunga i a tau loa. O tau sunga i tō ina mātutua i tonu o le tātou au whai ngāre nga tō ina. Wha mālo lo tō on sa. Wa loa lo tō tau tua i le atua. Wafu le lea la au tō au nanga. Wha mālo lo tō wha toa toa. Wa mawhai ai foi e toi ina ua tula i mai. E uina tama lo lātou soifua. Aua whātupuina lo lātou mālosi. Ono la o tō whātama tane le whi aumar ngā ruenga le atua. Whale tua mālolo, manu mālo matangi. Moli atu le wha mālo ma le whaafitai ati oe. Wa lolo soifua le au mar ngā rue. A iei le tautonunga. O lo e ta talo pea mo le ngā rue ngā le atua.
isi o tātou taitai au au ma le ngā luenga au au. Whaapea tonu o le tātou mata ngā luenga. Whaafitai tele. Whaafitai whale tua o le au whai ngā luenga. E ui lava ua tua tō tasi o tau i le ngā luenga. Ai tau te leo whaatamala i lo tau te talo. Tāpua inga o le kālesia ma le ngā luenga. Ti a kono whaafitai tele, whaamalo, whaiva matiu te o whafo matatonu. Le mamalu lasi o le tātou mata ngā luenga i a inga tei tasi. Moli atu le whaamalo, ma le whaafitai tele, i lo tau tau tuaina o le atua malana ngā luenga. A wale tu le tino, ma le itu i la leanganga, o le kālesia le atua. A whaia ieise tasi ua le o atu i ai le whaafitai. Si la fia e le atua. Loutou wafu malingi mo loutou wafu le lea. Woutou tautua i nai le atua ma lona fina ngalo. O le nganga whaafitai le tātou mta ngā duenga. Whaamalo le alofa i le atua. Whaamalo le ola tu ina atu i le atua ma lona fina ngalo. Ia. A whemaia se whaamtalanga. O te asu atu vai malu i puenga tā ngā luenga i Kunselani. Mai ai le au whai ngā luenga pa ia le atua, sunga i whawhengainga, sunga i awao, sunga i TMI. Ma le maawe ese o le tātou mta ngā luenga. E iai ia le talitonunga. E poto ase tautai. Ai le atoa i ai lona vaa. E le atoa na whaatino whaiva matiute. Wa le atoa toa le au nanga. A o tu ai le foe le teita ina o le tātou mta ngā ruenga. Na o whaato ese atu lea. Ma o wha lalo atu. Alofa ngia. O la o tau au na vai. Ua o le tangata foi e peo outo. O le ase mea na whale tonu ai, se leo, o pā o papa i la auto whaafonga. O ani tonu, mani fuafuanga o le ngā luenga lea tua, ua lape lona whaatinonga, alofa whaamangalo mai, o le au ona whaatau waa ma le vai. A whai foi e iai se winga, se amio, ale tina ma le whanau, tonu o tātou mta ngā luenga. Iau tau alofangia, whaamangalo, le au auna vai. Toa lua ma le whanau. Tātou whale i whale o le atua. Se au nanga ma se whaamtalanga ua le tauta mali i la utou whaafonga. Ia lofa mai le atua, whaatu mawina pēr mta ngā luenga, lo tātou nofo whealwhai. Whetalai Jesu, e loa mai e le lalolangi, o tātou wa o ona so o monia, pe a tātou nofo whealwhai. Whamanuia mai le atua le tātou mta ngā luenga. Whamanuia le atua i a inga teitasi. Whamanuia le atua a o tātou alo whaivātu, mōru inga ma pokalame, o le ngā luenga e le ngate le tino, a o la le nganga, i le nei kuata lua ua tātou sāvalia. O la tātou tūlai whātasi, whai wina le tātou sauninga le vi inga, wai lunga le tātou screen, tātou te mana tunatu ai, i le anga le leo le atua.
mātou loto le atua. E mawhaia e le toto Yesu Kiriso. Ona wha ngalo i mātou o tangata angsana. O a mio masise, e mawhaia lava i le tongiola na e tongiola ina i mātou. Ona wha le leia i mātou ma mātou wa mio. Ina ia o mātou wa mio i le a mio laufi. O le alofa e moni o le alofa e wha maon. E fusia ai lau e ka le sia i le loto e tasi. Ma le nofo whearwhai. Ina ia mātou maua le whe mulu mulu ai. O le whe wha mangalo ai. A wawa e wha mangalo fo i mātou o le wha nau o sa. Whawhitai le sauninga o le wha o le tanga. Whawhitai ona o ka le vārio le atua. Le ele o le toto na masa ai le toto lo walo pele o Yesu Kiriso. Ua mawhai ai mata o lo mātou whātua. Ua e whāmamama, whāmangalo i mātou uma o lau whānau on sana. Ta mā, whāmanuia i au auna sa tula i mo au a fionga i le nei sa pati. Whāmanuia i lo nuu a o whāfofonga mo mātou whālongolongo. Ai sile ona whāmanuia i mātou, e ala le tongi o laino i mātou i lo toto pa ia Kiriso. A whātu waina lo nuu mo mātou foi o mātou ainga. Ia mātou foi lava e pei ona foi le te lona le tangata angasala. Na e ta wami o tonuina ma e whāmanuia ina. Whāmanuia mai ta mai to e sauninga ma poka lame o muri mai. Ai maise o le nei sa pati pa ia. Mai ai lunga i ai mātou le manuia o lau o fio le tamā. Le manuia o Yesu Kiriso na maliwai ka le vario. Mafutanga ma le taita ina aloa nganga pa ia i lo nuu mai mātou uma. Nei mātai au. Se i o alua i le aso e te fio mai ai. I lo suafa pele Yesu o mātou tatalo ma whaafitai atuai nei. Amen. Isu mai le te lau te rau wha mulmuri lava ua whātono ina au ele te utupe o tanga lue. E iai le taulanga leo te ua atu i te utusi lea. O lo tusi ai le whase lau 5 tala. Ai le ai se ngoa. Wha mulmuri lea o le fia mamalama ia le te